mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o pamamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da reng Legion of Mary 1 and 2. Kapasalamatan nang Linda Mercado, Rubirosa Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Mila Beroy, Gloria Matic, Delia Arceo, Lina Acosta, Dominga Bondoc, Leti Pineda, Jess Mercado, Neni Fernandez, Pasing Baraceros, Yolanda Nakpil, Isabel Cunanan, Paulette Galang, at Luz Evaristo. Antimurin kapasalamatan da ri Gloria Matic, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Erlinda and Benigno Miranda, kambe da pu ring karelang pamilya. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Jose Senior at para king third death anniversary nang Florencia. Para king 40 days, 9 days nang Ernesto, para king 40 days nang Jose Senior, para king kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Elmer, Regina, Amalia, Benita, Juanita, Segundina, Javier, para king death anniversary nang Fermina Santa Cruz, para king kaladua da di Lucila, Chotista, Modesta, Gloria, Edita, Lucrecia. Yabe tala naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua na ning kekatamung kaparokya a minuna nang memun kekatamu, lalu na ri Cynthia Maniago a kasalukuyang makaburul king Block 82, Lot 6, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Liberato Evaristo a kasalukuyan mu namang makaburul keti king mortuaryo na ning parokya. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiesta nang Santo Tomas Apostol. Talakad ta pu. Antifona. Ika ing kakung Dios at keka pasalamat ku. Isaplala ra ka, O Dios ko, uling ika ing kakung talapagligtas. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia king pamagdebosyun king kalinis-linisang pusu nang Maria, kaniting mumunang Sabadu. Pagmasusyan taya naman pu ngeni ing kafiesta na ning metung kareng apostol, i Santo Tomas. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang ginawang bugtung batung pamuntuk king Ginung Jesucristo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang kekaming Ginu at kekaming Dios, Cristo pakalulu. Cristo pakalulu. Ikang mamale karing alang kasalanan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauling maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kabang parangalan mi ya i Tomas a apostol, bustan mung parati ming atakman ing saup ding keyang panalangin, mikabie ke sanang alang angga kapamilatan ning pamaniwala mi kang Jesus, a tinggap nang Tomas bilang Ginu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, e na kayu dayuhan a taung ibat king aliwang balen, nune kabalen da kayu ding pinili ning Dios, at kabilang kayu king pamilya na. Mitalakad kayu naman babo ring pundasyun ding apostol at ding propeta, ing batung pamuntuk ya pin i Jesus mismu. At king kapamilatan na, miyugne-ugne ing balang dake ning edipisyu at maging templo yang banal. Uli na mu rin ning kekayung pangayagum keya, ikayu man, kambe da ring aliwa, maging metung kayung tuknangan ning Dios king kapamilatan ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Gumala ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Gumala ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Gumala ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Gumala ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Maniwala na ka, Tomas, uling ikit mu ko? Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Tomas, ing mayayaus Kambal, ing metung karing 12, ala yu inyang dinatang ya i Jesus. Inya, sinabi ra ding aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Nganang mekibat Tomas, "Anggang e ku la akit ding bakas ding paku karing gamat na, at atagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu." Nganang Jesus karela, at saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at aplusan me ing katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka uling ikit mu ko. Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Pagmasusyan taya pu ngening kafiesta nang Santo Tomas. Nung atin pung metung a amanung maglarawan kang Santo Tomas, yapin pu ing duda. Yapin pu keng English, ausan deng the doubting Thomas, ing mapagdudang Tomas. Quite unfair, ngana pu nitang abasa ku. Ali ya kanu, masyadu ne man itang ausan meng taung mapagduda i Tomas. He is very human, ngana. Bakit kanu? Tau yang mebigu e. Ing taung mebigu, mengari mu king malsinta, ausan da pung broken-hearted. Nanu la pu reng broken-hearted, kilala yu pu ren. Itang neng kai, e na bisang mangan, e na mipapatudtud, ne pu, at kaybat akit mu pati keng obra na apektadu, ne pu. Bakit? Uli na pin pu nitang kayang panamdaman, metung yang taung milako gana keng bie. Uli na nitang binulus na ngan ing sabla, binye na ngan ing sabla king kaluguran na, at kaybat mebaliwala. I Tomas pu, nung balikan taya ing keyang meging bie, lalu na king Ebanghelyo nang San Juan, metung ya kareng masigasig a alagad. Tara, tukyan taya ing Ginu, ngana, keng metung kareng pamikatagun. Kaybat, metung yang apostol a talagang bisang idaun ne ing bie na, bisang mabiasa king Ginu, that he dedicated his entire life for Jesus. At tatandanan yu pu anyang sabian na ning Ginung king bale nang Ibpa ku dakal a kuartu, ngana, king Ebanghelyo nang San Juan, kaybat anyang mamamangha ne, mamangha ne i Tomas, bigla nang sinabi ning kitang king Ginu, "Ginu, makananu mi yang balu ing dalan?" Kaybat mekibat ya ing Ginu, "Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie," ngana. Nung akit mu keni, i Tomas, binye na ngan ing egana-gana. Dinedicate na ngan ing bie na kaya. Balamu ing metung a taung malsinta, lako ming palsinta na, aro, Ginu ku, gumuhu ya ing bie na, gumuhu ya ing mundu na. This is the experience of Thomas. Anyang mate ya ing Ginu, balamu mu ginuhu ing sabla kaya. Metung yang taung bigu, migit ketang mapagduda ya. Balamu mu ing sasabian nang anyang datang ya kanu kening ebanghelyu, deng alagad sinabi ra, mabie ya ing Ginu. Oneng keng taung bigu, karalumduman ing akakit na. Keng taung bigu, balamu mu, balang sabian da, alang kuenta. Nya balamu mu ing sasabian na karela, e yu na ku mu pa maglokuan. Ala ne, pinaku re keng krus. Abalu tamu ngan ta, ikit tamu ngan ita. Ali, ngara, mabie ya, ngana. Tina mu sasabian karela, ing sarili yu mu rin, e yu na naman pamaglokuan. Pamaglokuan yu ing sarili yu, e, ngana. Pero anyang mismung ing Ginu ya nang pepakit kaya, balamu mu migit ketang pagsisian na itang migduda ya, it's more of a joy. Ing tula, ing saya. No balamu mu ing metung a me-broken hearted, uling mewala ya ing kayang palsintan, bigla-bigla bibalik ya. Bigla-bigla atyu ya arapan na. Itang e mu apaliwanag a tula at saya yang atyu kang Tomas. Balamu mu ing sasabian na kening ebanghelyu, Ginu ku at Dios ku, ngana. Tomas, e na ka magalinlangan, ngana, maniwala na ka. Tinang sasabian, tuknang na ka, e na ka man bigu, migtagumpe ka king pamanuki king Ginu. Anya pin itang kayang Ginu ku at Dios ku, keta pung abasa ku, it's not saying, "Sorry Ginu, sorry Ginu, sorry Ginu." Ali, itang Ginu ku at Dios ku na ya pin itang, aku na e, e ku migkamali keka, e ku mesambut, e ku mebigu, uling migtagumpe ya ing Ginu, at ing tagumpe ning Ginu ya namang tagumpe ning keyang balayan, ning keyang kayarian, o ning kayang kasalpantayanan king Apung Ginu. Nya pin pu nanu ing apulut tamu kaya, na ing i Tomas a pagmasusyan tamu ngening kafiesta na, in following Jesus, king pamanuki na king Apung Ginu, he's always willing to learn. Ginu, makananu ita? Makananu ing balu nung nu ka munta? Makananu ing balu ing dalan, e mi man balu nung nu ka munta? Willing to learn. Nya pin ngana ning Ginu, aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. And always willing to follow. Tuki, agyang nanu pa ita. Anya pin pu, he dedicated his entire life para keng Apung Ginu. Tutu neng kai magdumanas kang kabiguan, Pero, king katataulian, sabian ning Ginu, e na ka magduda, maniwala na ka, at kanita mu sabiang tagumpe ing pamanuki king Ginu, tagumpe ing idaun me ing sarili mu king Apung Ginu. E tutu itang mawalang kwenta, e tutu itang manatili ka king kabiguan, nune idala na ka ning Ginu ketang mas matas a dangalan, yapin itang tune pamaging apostol, tune pamanuki, at tune pamidaun king bie mu para kaya. It's actually a very meaningful life to offer one's life for Jesus. Kalupa na ning santong pagfiestan ta ngeni, i Santo Tomas. Amen. Ginu, kalupa ning apostol mung i Tomas, mebigu ing kasalpantayanan mi keka. Saupan mu ke sana kabang ngaming manalangin keka, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Para karing sablang Kristianu, a king lagyu mu ing karelang kasalpantayanan, maging sapat sana ing karelang dimut a kapaniwalan at maging matapang lang talapatutu kalupa nang Santo Tomas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Para king binang maragul a bilang ding tau karin India, tanggapan da sana ing kasalpantayanan Kristianu a agpang king tradisyun dela na karela ning apostol Santo Tomas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Para karing ating pamagalinlangan king karelang kasalpantayanan, magsaya la sana king sasabian ning Ginu, mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Para kekatang ngan, ding sabla nang miyembru ning kekatang parokya, taimtim la sanang magsaya, potang king misa, king karelang pusu papasyag da, Ginu ko at Dios ko. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, makuyad ke panlalawe king kekaming kasalpantayanan. Dinan mu keng masanting a salamin ban akit mi itang malagpas karing lilipas a bage-bage. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, daraun mi ing kekeng kasuyuan at ngaming manalangin, kambilan mo ring kalam a pigkalub mu kekami, kabang daraun mi ya iting sakripisyu ning kapurian kaniting kafiesta ning apostol mung i Tomas. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti kongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, lalu na i Santo Tomas, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antifona. Sinabi nang Jesus kang Tomas, "Dala me keni ing gamat mu at lawen mu ing pibatan ding paku. E na ka mag-alinlangan, maniwala na ka." Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramentu tinggap mi ya ing katawan at daya nang Kristo. Kambe nang Santo Tomas, kikilalanan mi yang kekaming Ginu at Dios. Apakit mi sana karing bie mi ing tune kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu.